Si nos ta wak, nos tin minister Plasterk ku ta un professor. Bo tin Knops ku ta un militar, pero señora Van Huffelen ta gangster. Paso bo wak el a pone akinan e el a duna te na último chance pa nos hasi un bon negosiashon pa interes di Aruba, pa haya un interes abou, anto awe bo ta kulpa Hulanda pa 6.9? No. Abo a firma esaki. No, el a manda otro hende bai firma. Bij brief van 6 september 2023 heeft staatssecretaris van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties aangegeven bereid te zijn te verkennen of in een leenovereenkomst ter zake van de herfinanciering een clausule kan worden opgenomen. Anto e ta splika pa por sigui renegoshá, anto si bo ta pone e klausula ei den e overeenkomst, toch nos lo haya un lagere rente. Esaki, poko dia pasá, 6 di sèptèmber, Hulanda ta bisa, señora Evelyn Wever-Croes, tende, nos por hinka den kontrakt, ku nos sigui negoshá, pero bo ta firma asina. Anto, e ora bo ta haya e interes mas abou. Wat is lesa u? Bij brief van 9 september 2023 heeft de minister-president van het land aangegeven dat de deadline van 1 januari 2024 voor een bestuurlijk commitment voor een Rijkswet voor financieel toezicht en voor de inwerkingtreding van de gewijzigde LAFT acceptabel is. Ke men e ta bisa. E término ku Hulanda a duna, by the way, pa na fin di aña bin ku algu nobo, e ta akseptabel. Awor bin, V. In een bestuurlijk overleg van 9 oktober. Ki dia ta 9 oktober? Anteayer. Anteayer, 3 oké. Dia, weet je zo. Bon, konfirmá ku mi bai desmentí otro, sabe ku kaba firma. In een bestuurlijk overleg van 9 oktober 2023 heeft het land afgezien van een clausule als bedoeld in T. Ku otro palabra, nan a firma, no, nan a bisa Hulanda, nan a bisa Hulanda, nos no mester inkorporá un klausula pa sigui negoshá e interes ku nos bai firma aki. Anto, esei ta loke b'a firma. Ku otro palabra, ora ku señora Evelyn Wever-Croes bisa ku bai purba negoshá ku kos, ne? No E, bo no por. Komprondé? Si bo, eigenlijk, si bo wak bon, si nos ta wak, nos tin minister Plasterk ku ta un professor, bo tin Knops ku ta un militar, pero señora Van Huffelen ta gangster. Paso bo wak el a pone akinan e el a duna te na último chance pa nos hasi un bon negosiashon pa interes di Aruba, pa haya un interes abou, anto awe bo ta kulpa Hulanda pa 6.9? No. Abo a firma esaki. No, el a manda otro hende bai firma. E, anto esei ta loke nos a wak den gobièrnu aki. Paso komo si fuera ku e 32 mion ku nos bai paga na interes e aña aki, Extra. Extra, komo si fuera ku nos no tin otro kos ku nos por hasi ku e plaka ei. Komo si fuera ku bo ta introdusí BBO na frontera, bo ta oumentá BBO, bo ta bin ku otro medida, ne? Komo si fuera ku no tin kos mihó pa hasi ku e plaka, ku bai paga extra interes, pa motibu ku, i by the way, laga mi bisa esaki tambe, esun ku a konsehá e minister, no, ku mi no sa si ta e head honcho na Directie Financiën, a hasi un mal trabou, un hopi mal trabou. Loke bo ta wak ta ku nos gobernantenan nan ta inkompetente, nan no sa e materia, nan a negoshá algu, nan no a negoshá, nan a bai den prensa, ta bende kos loko. Anto, e ora, laga mi bai riba un kos, paso m'a wak ku, i boso papia di ayera, nan tabata pasa un filmpje di un professor, Peter Nicolai. Ku mi konosé. By the way, professor Nicolai ta konosí na Aruba tambe. Sobre el a konsehá, konsehero di ligá na MEP. Wak. Kiko Nicolai ta bisa. Nicolai ta bisa, bueno, mester hasi uso di e RAFT pa bin ku normanan. Loke ta bisa, bo usa statuut mes. Awor bo ta kere ku esei ta algu lif e ta bisa pa nos komo pueblo. Ken a habri e statuut pa bai lesa kiko ta skirbí den artíkulo 50 i den artíkulo 51? Paso den artíkulo 50, 50 ta para ku gobièrnu di reino. Por schors of vernietig un ley di Aruba. Cu otro palabra, si bo tin un presupuesto cu ta irrealistico, e ora, en bes cu bo tin e proceso di adelanta, cu bo tin un CFT cu ta controla, anto bo tin full pleito cu nos a wak e ultimo aña, en bes di asina, Hulanda ta gewoon pasa un strepi cora door di bo presupuesto, manera a pasa na 2014, anto esey ta e solucion cu Nicolai ta propone.